بيان أن طريق السعادة وهو العلم والعمل. Ini menyatakan bahwa sungguh jalan untuk mencapai kebahagiaan akhirat, dianya ilmu dan amal. Nyang ka lheueh tabeuet likot, geutanyoe dalam udeb dunia, selain geutanyoe butuhkan kebahagiaan dunia, karena dunia mazra'atul lil akhirah, yang sangat utama adalah kebahagiaan akhirat. Jalan untuk menghasilkan kebahagiaan akhirat, ilmu dan amal. Itu mungkin akan na penjelasan yang panjang lebar. Adak na leumah lam pikiran, hana tapeugah lé. Takarrur mula-ula. Payah kheun nyang ka lheueh surah bunoe di tausahakan bék payah kheun. Cuma na lôn kalon seupintas lalu nyang tabeuet uroe nyoe na kalimat-kalimat nyang hantom meurumpok barokon. Dan karena mungkin han akhé taboh makna peungeut, maka Teungku Kamus harus siap-siap. Teungku Kamus, Teungku Google. Maka jika engkau berkata, "Sungguh telah jelas bagi lôn bahwa sungguh menempuh jalan kebahagiaan itu sangat penting, tujuan utama bagi ureuëng yang berakal dan bermula lalai dengan kebahagiaan akhirat itu kelalaian bagi orang jahil." Nyang berarti ata likot. Ata di likot geuulang kembali, karena meunyoe na tujuan, ulang ata that hanjeuet keu aib karangan. Karena tanyoe mengarang hanjeuet mula-ulang ata that kecuali na padum-padum boh hal. Nyoe kan karena ka sarjana mandum kan, na nyang ka keumarang, na nyang ka berhasil, bahkan ka mula-ulang padum boh, na nyang mantong tahe. Tahe han geuteupeue, han geuteupat mulai. Lôn kan ka lheueh lôn peurunoe. Safinatun Najah ka na neuteurjeumah. Matan Takrib neuteurjeumah. Peue lom nyang kitab ubit-ubit. Hinan mulai jih. Asai ka na teumuléh untuk masa depan geutanyoe. Nyan peungalaman lôn watée lôn jak u Surabaya, muktamar NU watée nyan. Muktamar ku mubes muktamar. Hana meuri nyang teuh rayeuk nyan. Ya? Nyan nyang kana. Menempuh jalan kebahagiaan hasmun, satu hal yang penting bagi orang berakal dan merasa remeh, menganggap remeh dengannya menempuh jalan kebahagiaan itu kelalaian bagi orang-orang jahil. Jadi ureuëng beuet hanjeuet na di posisi nyan, laloe, tawahun dan ghaflah. Nyan teumpat meuneuen ureuëng hana beuet, ureuëng awam. La ya'lamur ra'du, hana geuteupeue reudôk. Nyang meunan bahasa Arab. Ya, tameurunoe bacut-bacut. Karena ke depan kadang le tamu dari Arab. Nyang ka na beureukan jeuet tayyib khair. Ban trok, peue itanyong kaifa haluk tayyib khair. Oh, duek kah? Mampu kah deh. Karena nyan uroe nyan tarasa hana that peunteng bagi lôn sebagai pimpinan, tapi droeneuh lôn arahkan untuk meurunoe. Hanjeuet keutinggalan. Bahkan meunyoe mungkin dua boh ju, bahasa Arab dan bahasa Inggris, karena nyan ka jadi bahasa internasional. Di lôn ka kheueh bahasa internasional cit, isyarat bahasa ureuëng bisu. Nyan ho-ho nyang tajak lagot kan. Jiteupeue mandum. Jadi hanjeuet laloe. Beuna lam konsep hidup geutanyoe, beuna keinginan untuk menempuh jalan kebahagiaan akhirat. Meunyoe donya hana payah peugah lé. Bu. Na ureuëng han tem pajoh bu. Sôk bajée. Peugöt rumoh. Meunyoe zameun nyoe beuna keundaraan nyang hana payah weng peue lheueh teukeue weng, itangén. Weng. Karena bahasa daerah lôn idéh le. Meukeunong jak u keudè, lôn meungon ngon ureuëng Pidie. Soe lheueh itangén uroe nyoe, kheun lôn. Jeuet lôn kheun ngon, ipeuéh igila-gila teuk. Padahai nyang maksud weng, weng peudal. Jadi, jinoe ka rata-rata itangén kon bak posisi keundaraan nyang reundah, karena rata ureuëng ka pakai Honda dan meunyoe leubeh lom kana moto. Itangén jadilah kendaraan yang mahal untuk olahraga. 8 juta, 20 juta saboh. Na nyang hana juta, hana bloe. Hana angkai likot, nol nam boh gagai. Hana bloe kan? Hana juta. Dan tetapi, bunoe kan penting menempuh jalan akhirat, saadah akhirat, tetapi bagaimana menempuh akan jalan oleh seseorang yang belum mengenal akannya jalan. Jalan na, hana tatupat, hana tatuho rot jak beureuhet keu jalan nyan, nyan tidak mungkin terjadi. Harus beutatuoh jalan baru tatempuh. Maka dengan apakah saya bisa mengetahui bahwa sungguh ilmu dan amal dianya itu jalan? Karena ya teuh bunoe, tariqis sa'adah huwal ilmu wal amal. Geutuléh ka tatuoh gohlom. Pat tateupeue nyan ilmu dan amal jalan untuk menuju kebahagiaan akhirat. Sehingga ulôn berbimbang dengannya. Seolah-olah Imam Ghazali ketika di pertanyaan keu geutanyoe, kiban tateupeue ilmu amal nyan jalan untuk kebahagiaan akhirat. Neupeugah siat, nak ulôn berbimbang. Oh ka tateupeue tajak, ka tateupeue nyan jalan tajak keunareut, nak trok kepada tujuan. Maka bagi kamu pada mengenalnya ilmu dan amal sebagai jalan menuju kebahagiaan akhirat, itu ada dua cara. Beujalan mandum nah. Bék Pat-pat nyang na meurumpok tarék jalan mandum. Karena nyang na jeuet makna sikrek sagai. Pat-pat nyang tabaca tarék jalan nyoe kon jalan lé. Cara bunoe jalan, jinoe cara. Na dua boh cara untuk tateupeue lé tanyoe pakiban ilmu dan amal sebagai jalan menuju kebahagiaan akhirat. Bermula salah satu daripada keduanya, dua boh jalan itu global. Geupeugah secara global, hana terperinci, hana satu persatu. Lagée tabeuet matan Takrib, peue na cuntoh lom? Furuduhu, farduhu sittatun. Peureulée wudhu nam. Nyan global. Jumlah mantong. Teuh-teuh, meunyoe na geupeugah nyan keuh uyueb nyan, nyan tafsil atau terperinci. Nyang jumali nyan eunteuk tateupeue geupeugah pula laén ilée siat cocok. Ianya jalan yang secara global akan jalan yang telah lalu. Na jalan ilikot ka lheueh meucukôp sigoe dan hana payah lom lé, hék that ngon dupan. Abéh watée mantong kan. Tabeuet ka lheueh tateupeue hana lé. Tateupeue mantong na jalan ilikot nyang cocok deungon atra nyang akan geupeugah. Cuma gét that akai Imam Ghazali, wa huwa an taltafita ila man tafaqat alaihi ara'ul firaqis salas. Dianya Minhaj. Nyoe kon kitab Imam Nawawi. Cara nyang ka lheueh geupeugah likot, nyang atra sinoe cocok deungon atra nyang ka lheueh geupeugah dilikot, teuh atra ilikot. Minhaj, Minhaj As-Sabiq, bahwa engkau berpaling kepada pendapat nyan beuterbiasa, bék ma ubena ma, ma sabe. Meunyoe ka mupu, bék lé ma takheun pendapat nyang hinoe, eunteuk pat laén, laén lom. Nyang sepakat atasnya oleh ijtihad peureuté nyang lhée. Na roh pas inan. Atra lhée likot phon peuet. Meulheueh peuet ingat, saboh nyang beutôi, lhée nyang hana paih. Nyan atra likot sepakat takeureuléng, tapaléng teuntang peundapat nyang sepakat ijtihad peureuté nyang lhée. Geupeugah lom, meunyoe lôn tumuléh, hana jang kok peugah. Ya, gata kai Imam Ghazali. Dan sungguh ijma. Nyan tiga tahun ibarat. Bunoe ittafaqa. Nyoe ajma'u. Beuterbiasa droeneuh meunyoe ka neuh keumarang bék kalimat thot-thot sabe. Adak basa Aceh lagée nyan cit. Ureuëng pidato lagée nyan cit. Meunyoe neuulang kalimat thot-thot, lagée contoh na ureuëng pidato mak-mak dan ayah-ayah sabe. Hanjeuet, ka 20 goe mantong mak-mak dan ayah-ayah. Tuka sigoe hadirin dan hadirat. Ya. Nyan muslimin, muslimat, al-ahya'i minhum wal. Na neuteupeue istilah nyan tafannun fil ibarat. Peugét beuleu macam ibarat. Nyoe bunoe likot ittafaqat wa qad ajma'u, ka geutuka. Atas cit Nyang geutanyoe pih watèe tabaca kitab, bèk meupikiran teuh, ka talop kamus. Hai, ittafaqa ngon ajma'u lop kamus. Hana barai. Tapi enteuk na nyang hana muphom nyang payah lop, lôn peugah phon kon laju. Mungkin na lam até nyang hana gèt baroe, keunan lôn peugah lôn mutalaah kitab biasa 5 minèt dah kan. Meuhanjeuet tu uroe nyoe. Tapi hanjeuet hana lupa droe. Ubé nyang kana saat nyoe, jeuet mandum kan? Enteuk takalon na kalimat nyang han sanggob lé lôn jak lop kamus. Memang laju. Kamus pih kamus. Kamus Muhit. Ha, 10 jilid. Ka keuh iduek lam mari keudroe na. Iteubiet sigoe watèe dawa kacang kuneng na wajéb zakeuet. Geuwoe Abu Bantan almarhum geucok na padum boh kitab, teumasok nyan saboh, Kamus Muhit jilid pertama. Oh, geupuwoe ka tinggai nyan saboh. Aléh Abu nyang thom, aléh ureueng puwoe nyang thom. Wallahu a'lam. Tinggai 9 boh jilid teuk Al-Muhit. Nyan trok bak keunan beu geutanyoe. Tapi Allah kadang-kadang geubi seumangat nyan. Lôn deungoe meunyoe Abi nyan ék that geulop. Geuseumeubeuet peue kitab tasawuf Athaillah Al-Hikam, Al-Hikam. Kon saboh nyang geulop. Maka le peue geupeugah, karena na geulop di laén. Meunyoe lôn hana, ubé na meutuléh inan mantong. Dan hanjeuet lôn, maka hana lôn seumeubeuet Hikam. Beu mutalaah, nyan na kalimat nyang hana muphom, payah talop kitab laén, kon kamus mantong. Kitab laén kadang-kadang berbeda bak geupeugah, lebih cepat muphom. Contoh, na peureulèe contoh? Geutanyoe seumeubeuet Mahdi, meuwot-wot ibarat inan han muphom, talop Mughni, membantu. Adakala Fathul Wahab. Nyoe meunan cit, ilôn ka keu kitab nyoe mantong, han toho lop laén. Ho talop nyoe. Itu na penjelasan hinoe nyang hana muphom, ho talop. Maka kembalilah kepada hati, karena al-ilmu fis sudur la fis sutur. Ilmu nyang lam dada, kon bak baréh kitab. Nyang lam baréh kitab lagèe lam mari lôn nyan kon ileumèe. Kitab. Ileumèe peue nyang ka na hinoe. Soe teupeue atra nyang na hinoe, droeneuh. Hai teubiet bacut-bacut kan? Nyan atra hinoe, kon atra lam kitab. Kitab hana meuthok beu jak eu deh. Iduek ngon gèt lagèe ipeuduek lé awak susun kitab, san lantak kiamat lagèe nyan. Nyang na lôn yue seutôt Nihayatud Zain. Nihayatud Zain nyan keu pangkai watèe seumeubeuet. Teukeudi hana seudia kitab lé ureueng. Nyan pangkai matan. Lhèe krék matan ka jeuet. Abéh watèe 2 jeuem. Nyan hana sie nyan. Pemberian Allah nyang keu lôn ilèe, keu droeneuh na cit tapi likot teuk. Tapi harus siap menunggu. Lagèe moto, nah, moto ka trok. JRG, han lé peue, tapreh laén lom. Tapreh laén lom. Hingga enteuk lét meunan peutuah ilmu. Ho ijma mereka itu peureuté nyang lhèe ateueh bahwa sungguh keumanangan nyan saboh kalimat, bèk taboh makna bandua. Na saboh teuk nyang toe-toe jeuet. Fauz, keumanangan, najah, keuhebatan. Meunyoe na jeuet, nyang bèk keumanangan-keumanangan nyan hana gèt. Kelepasaan. Keselamatan, keselamatan, ya, ka iteubiet laju. Jeuet, asai bèk keumanangan-keumanangan. Tidak akan berhasil Kecuali dengan ilmu dan amal sekalian. Meunyoe meusapat peue kheun? Meunyoe meusapat peue kheun? Secara, nah. Ka hana. Harus meusapat bandua, han jeuet saboh. Ilmu tok hana amal, amal tok hana ilmu, han jalan, han berhasil. Untuk berhasil kemenangan harus meunyoe kompak ureuëng. Ilmu dan amal beumeusapat bandua boh peue atra. Taterjemah nyang leubeh ié-ié u langét bacut, manyang bahu di Maulana. Baga. Cit pendapat sinergi, pendapat tapi nyoe kon ilmu amal beumeusapat. Haru, hayu, hayu. Alah, hai polong. Tacok atra asli jadi peue masalah teuma. Meusapat ka habéh. Sinergi artinya bekerja bersama-sama. Kon ureuëng nyan. Bersinergi nyan ureuëng kompak. Kompak ureuëng nyoe ilmu dan amal beuna bandua bak sidroe ureuëng. Baru menghasilkan sa'adah akhirah. Ya, ka teubiet kombinasi. Beumeusapat bandua. Jami'an. Sekalian lah, kata. Han deuh. Peue keudroe mantong hana roh keu gob. Ulang lom. Ka hana berarti. Kan keu geutanyoe, ya. Keudroe. Walaupun sepakat lom nyan neu, nyan neu, nyan neu, kamoe ulang lom. Ka jiôh bacut ka jeuet. Bunoe toe that ngon waqad ajma'u kan. Nyoe ka jiôh ka jeuet. Nyan peue? Ini peue an? Ha, okey. Bahwa sungguh kan di likot ittafaqu peue? Wa inittafaqu. Peue insyarat? Oh, wa an gitu. Ya, gitu. Wa an je. Dan bahwa sepakat mereka itu di atas bahwa sungguh ilmu itu lebih mulia daripada amal. Nyoe bicara tentang kedudukan masing-masing. Bunoe harus kombinasi. Demi mencapai kebahagiaan akhirat, kombinasi ilmu dan amal. Nyoe geubicarakan posisi masing-masing. Posisi masing-masing ilmu lebih mulia daripada amal. Nyoe bèk neupeubrèe. Kamoe ka meujak beuet. Ka meucok nyang leubeh mulia beramal. Tinggai likot. Hanjeuet, karena bunoe harus kombinasi demi mencapai tujuan sa'adah ukhrawiyah. Nyoe geubicarakan posisi masing-masing. Posisi ilmu pat pakiban, posisi amal pakiban. Namun, lheueh tateupeue posisi masing-masing untuk mencapai sa'adah ukhrawiyah kombinasi. Ini dua. Mulia ilmu dengan amal. Takheun bak habéh lé. Ya lôn, nyang lôn peugah aju-aju atra lam dada lôn, untuk kamoe baca atau keu kan hana mangat. Nyang mangat sira tabaca nyang tuléh tapeugah surah meunan. Bui lé idong tho galak lôn baca aju-aju sampai bagah tamat nan lagèe nyoe. Meunyoe baca aju-aju, igop jeuet. Kan ya? Nyang beuna adat jeuet setiap kalimat beuipe surah, tapi hana meujan tamat. Tapi gohlom jeuet bak kalimat-kalimat nyang jeuet mantong. Le jeuet ngon hana jeuet kan ka kira jeuet mandum. Jeuet. Oh nyoe jeuet ghayah. Ghayah han hase meunyoe hana kombinasi, walaupun posisi ilmu itu lebih mulia daripada amal. Nyan ka simpan, baréh hamzah mantong meunyoe hana paih, meuwét-wét surah. Nyan meugeunong milop untuk meraih, mencapai tujuan kombinasi, tapi posisi ilmu lebih tinggi daripada amal. Tapi bak dua-dua, ilôn ya lôn droeneuh. Neucok saboh takot. Neucok nyang leubeh mulia, kamoe ka meujak beuet ka habéh. Nyoe geupeugah posisi masing-masing. Untuk mencapai tujuan harus, bék harus takheun bre, wajéb. Kombinasi. Padahai bahasa Indonesia harus nyan. Tuwo-tuwo teuh dicok surah lé ureuëng, jeuet, na jeuet, hana. Wajéb. Dan seolah-olah amal itu menyempurna ia baginya ilmu. Lagée reunong nah. Reunong nyang kana, óh taceuet beurangkapeue han trok. Nyan ilmu. Amal sambong siat teuk nak trok penyempurnaan. Dasar pokok ilmu, amal penyempurnaan. Han jeuet hana cit. Meunyoe hana tasambong siat teuk, tahah babah mantong. Lagée Siti Maryam. Nan, nyoe talôn. Saat setelah melahirkan Nabi Isa. Deuk treun ayat, "Wa huzzi ilaiki bi jiz'in nakhlati tusaqit alaiki rutaban janiyya." Hana teudeuleu kan? Hai kan hafid awak. Yok, yok olehmu, hai Maryam, cabang kurma. Na cabang kurma? Hana. Ubé nyang ka lôn kalon, hana. Kecuali nyang hana lôn kalon. Hai makna cabang hinan peuleupah. Karena peuleupah tayok-yok kontak keudéh bak mu. Tusaqit alaiki rutaban janiyya. Rhot keu gata kurma rutab yang sangat enak. Nan tu'oh kurma rutab nyang hana lom tho, ka masak gohlom tho. Meumandang nyang deungon nyang ka tho tapajoh mangat nyan lagée boh limeng ngon asam. Na tom neupajoh? Meunyoe asam tho, ha, ék tapajoh. Payah geupéh lé geukombinasi, ka kombinasi lom ngon alat-alat bumbu nyang laén. Meunyoe boh limeng, ék. Ureuëng mumé. Peue istilah dah? Ngidam. Ureuëng mumé ngidam keu nyang masam-masam. Nyan bék hék that neujak mita, pat na bak limeng dipuwoe aju meulimong boh. Nyoe pat, soe takheun nyoe peurumoh droe? Adik. Nyoe mantong muda ya, adik lah, bék nyang ka tuha pih adik. Nyoe ka aneuk, umi, jeuet takheun keu peurumoh, umi. Jeuet. Na ureuëng nyang han jeuet takheun umi, han jeuet taok lé nyan ma teuh. Ka that pungo. Hana abéh umi aneuk. Nyan takheun abéh panyang dan geukira geutanyoe bangai. Na ureuëng, ho masih nyak. Habéh watée-watée. Lagée na ureuëng berpendapat peurumoh han jeuet kheun abang. Abang jeuet sapat nanti. Kan tuha mu abang lah. Hana masalah. Nyang keuh hinan teungku posisi ileumé. Kon nyang meutuléh, tapi na nyang hana meutuléh. Jikheun kon hanya yang tersurat, tapi ada yang tersirat. Beutroh keu nan muphom. Bék trok gampông, nyoe trok bak lôn, lôn deungoe ata nyan hana lôn pakèk supir keudroe lôn jak aju jak teutap bak Geurundong Teulayu. Nyan that hék teuh. Oh na ureuëng peugah teungku jih meunoe peugah karena abang hana jitaéh sapat, mak pih hana jitaéh ateueh pruet lé ka mak teuh. Hana. Beuet lah bab ila, kiban nyang geukheun ila. Lheueh nyan nyang tersurat na nyang tersirat. Artinya meunyoe bahasa nahu kon lagée meutuléh na nyang geuteukeudi. Ata nyang geuteukeudi nyan bak lafaz hana, óh taboh makna wajéb. Ha, nyan kunci. Bék enteuk neubaca matan takrib lagée meutuléh, padahai na nyang ka geubeuh, payah kheun gadôh. Enteuk watée tasurah ka na itanyong lé murit nyang carông, "Pat kalimat teungku nyang lagée nyan surah?" Nyan, nyan peureulée murit nyang carông. Diperhatikan makna dengan surah. Ya, payah tapeurunoe di na geuteukeudi hinan. Undang-undang ata geuteukeudi bak lafaz hana, bak makna na. Maka watée terjemah beuna. Surah ulom. Beuna mandum. Mutammim lahu, posisi amal menyempurnakan bagi ilmu. Wasa'iq bil ilmi ila ayyaqa'a mauqi'a, dan posisi amal lom berjalan bersama seiring sebahu. Na beutôi? Seayun langkah. Ubena tiek aju hana peue-peue, asai beutôi mantong. Hôi jak bersama ilmu dan amal kepada bahwa jatuh ianya ilmu pada tempatnya, yaitu disertai dengan amal. Nyan meugamba aju tantang ureuëng nyan, saboh si ilmu, saboh si amal. Jijak seayun langkah sama-sama menuju kepada tujuan daripada ilmu adalah amal. Karenanya, antara ilmu dan amal lebih mulia ilmu, amal mutammim geukheun lé Allah Taala. Nyan, Imam Ghazali. Tapi nyan posisi mazhab. Ayat jeuet isi, cuma untuk hukum karena na gurée takheun di ateueh nyan, yaitu Imam Syafi'i, harus ikot keudeh. Karena posisi gobnyan kon mujtahid mutlak, tapi muqallid, walaupun ada jabatan mujtahid mazhab. Nyan deungoe beugöt, bék jilap jipeulangue lé lôn, han tukon cukôp sakét até lôn jipeungeut geutanyoe ka 10 thon. Nek-nek geutanyoe jipeungeut, yah-yah geutanyoe jipeungeut, trok bak geutanyoe bék lé. Nampung lé. Nyang cok huköm bak ayat dan hadis mujtahid mutlak. Imam Syafi'i muqallid, walaupun nyan ashabil wujuh atau na salah bunoe? Kon. Beutôi. Nyang cok huköm bak ayat dan hadis mujtahid mutlak. Sedangkan Imam Ghazali mujtahid mazhab ataupun ashabil wujuh. Ashabil wujuh nampung yang mempunyai muka. Nyan keunong paleuet. Murid yang senior dari Imam Syafi'i. Nyoe droen han turi lôn. Nyoe droen na 100. Dah nyang senior, han turi. Karena hantom lôn yue baca bari. Nyang turi guru glah limong. Karena óh ujian murid nyang baca bari, walau nyan ka imtalaah, ka ijak beu ilée. Tapi na pemikiran nyang jeuet tabi label ashabil wujuh. Meunyoe uroe nyan alumni nyang ka lôn akui ayah. Jak trok. Karena pertanyaan Bulkaini, hana lé Abu, ho kamoe murajaah. Göt that sakét pertanyaan nyan. Si 5 menit deh, teuiem lom. Lagée trok ilham nyan hana soe boh yum. Hana soe boh yum nyan. Ternyata inoe, saat gobnyan terjun u lapangan, khusus MPTT lôn ka jeuet iem. Tho peurunoe hana geujak beuet, hana geujak meurunoe nyan, geubaca mantong kitab, geudeungoe pura video Al-Mukarram nyang geupeusanteut Nabi dengan Allah, ka seb nyan laju. Geumita aju cara rad. Dan beuneuteupeu nyang berhasil watée di Sumatera Utara ngon MUI nyan sagai. Bai deungoe nyan kafir. Jadi, tamtung maju. Jinoe na payah jak lôn lé. Nyan keuh kenyataan. Berarti peue nyang lôn jaweueb uroe nyan hana salah, berkat ilham. Han patéh tan na tu. Na meunoe ureuëng bak ku-eu hi Abu hana saleh. Pakon neupeugah ilham. Pemberian Allah, pemberian Allah nyan kan yah droeneuh jok dan ma droeneuh peue karu teuma. Dan na saboh teuk firasat. Dalam hadis, "Ittaqu firasatal mu'min," teubakan puan. Teubakan. Nyoe abon deuh-deuh that. Pernah saboh saat, lôn ceupet-ceupet abon, trok ureuëng barô. Watée nyan, barangkasoe jamé balai beuton laju. Dua droe ureuëng barô jak intat. Sidroe Adam, sidroe ka tuwoe. Toto ngon muzakkar. Muzakkarun na boh nyang dibohkan. Keupeue nan teuma keujadian mantong. Abon ka geuduek, na lôn ceupet lé, lôn duek geuniréng. Geubli, geubli di ateueh sigan nyan. Óh geutreun, jamé lôn tanyong. Gohlom nyan, gohlom kheun abon, mantong Teungku Ijinib, nyan panggilan teuhoreumat dari ureuëng gampông. Meunyoe geutanyoe i dayah, teungku mantong. Pakon teungku kalon treb that aneuëk gob, iyo keudeh. Ikheun lé pikiran lôn, ha, idong. Keunyataan singoh jiwoe ju. Peue nyang geupeugah nyang meusangkot deungon firasat abon. Geukheun lé abon watée lôn meurumpok watée phon geujak jok jak beuet, ikah 2 thon lagée inoe agam. Bék ilôn beuleubeh beumalem, teunyata 2 thon ka iwoe. Nyan mantong udeb, meunyoe ata bunoe, sang hana lé nyang ti hana meusoe nan bunoe, gampông Garot. Uroe nyan gét gadih tingat nan, watée hana tingat, hanjeuet tapike, habéh ulée teuh, ureuëng hana. Tapi toe ngon nyan, antara muzakkar ngon patah tapi, kon kasrah, meunyoe kasrah muzakir kan. Nyan firasat. Geukheun lam hadis, gata beutahindari firasat ureuëng mukmin, peulom meunyoe ka ulama. Teubakan gobnyan harus hati-hati. Meunyoe ka geukheun, keunan ladôm ureuëng jak lakée idin bak gurée, keuneuk jak umrah, keuneuk jak u Medan, keuneuk jak u Malaya. Gurée han geukheun pasti, sang meunyoe jinoe kureueng gét nyan, ittaqu. Harus hati-hati. Peue atra? Wallahu a'lam. Hana geupeugah secara mendetil. Nyan soe sang nyang ka tabunoe ilham. Ureuëng ka iék bacut ilham. Berarti ilôn kana? Hanjeuet sagai leubeh gob. Tatanyong mantong ka teungoh. Hana, hana, hana. Jadi meunyoe lôn hana lôn turi ashabil wujuh nyang gadôh ilée ayah cetrum dalam pertanyaan watée pertemuan pu watée nyan. Terus tapi Hol. Hol. Hana meusigoe lom nyang sangat teukeujot jantong lôn, pertanyaan ureuëng laén. Nyan Nabi, habéh ren. Walid nu preh-preh kan. Tutôp juga preh-preh kan. Tapi kiban lôn neuk peugah, nyang lôn teurimong kon keunan. Ka mangat that lôn kheun, Walid nu ju, kana toe bang lôn. Meunyoe tutôp ka ujôb lom. Haroh. Ka lôn ngieng-ngieng macam nyan. Ka lôn ngieng balek inan, tutôp inan. Ayah meunan geubi tan hinoe nyan. Ayah. Ayah jak troh hana watée nyan. Berarti pilihan bukan indana, tapi indahu. Habéh, kon pilihan lôn, pilihan Allah. Mak tapeugah melalui ilham nyan geuhon bacut. Hana peue-peue. Oh, ka trok droeneuh keunan singoh baru neuakui. Meunyoe gohlom trok, hana aju neukheun, hana peue jih. Ka hana meutipék bak dhoe lôn hana nyan. Peue kheun Allah Taala? Pakiban roh surah bunoe, Imam Ghazali sebagai ashabil wujuh istinbat hukum bak ayat Quran tidak boleh karena ka lheueh na Imam Syafi'i. Wajib ikut. Karena hukum Allah keu geutanyoe muqallid, termasuk di dalamnya Imam Syafi'i, nas muqallad. Na jeuet teurimong. Meutuléh dalam kitab Ghayatul Wusul, lumbôi hana lôn tudub lé, antara 96 blah droe uneuen. Nyan ci peugah bak ureuëng deungoe, geuntot itu. Nyang mangat deungoe, tai peungeut. Karena ureuëng tanyoe lagée nyan. Jujur han ipatéh, meunyoe ipeungeut, nyan ipatéh. Kembali kepada ayat dan hadis. Oh, ikembali makna lughat. Tapi di tempat yang tertentu, pakon han mandum. Pakon sabilullah, sabilul khairi, makna lughat icok. Seumayang hana icok, doa bi khair. Hana payah peugah keu masjid. Azan mantong. Bapak nyang na katanya nyang bèk lam WC, Rabbana atina, selesai seumayang. Dan na jinoe. Ban azan, lakée idin bak ngon, jak seumayang lé beuh. Padahai bak seuh inoe. Kali. Alumni juga. Maka alumni MUDI, alumni MUDI di segala lini. Trok bak kafé na. Nyang kafé kan? Hai. Kafé kan? Hana payah seumayang. Ureuëng iktikad hana payah seumayang ka kafé. Peue ya teuma? Han jeuet kheun. Ilôn hana irop keulagoe. Alumni MUDI na nyang kafé. Hana tusoe nan lé, Limbang gampông. Syedara Abon lom, syedara Abon tanyoe ngon syarat, ubé syarat. Oh lôb lam nuraka kan. Gadoh syedara Abon. Mu'ti. Teuingat na, janjah teuingat kan? Bunoe hana meusoe, syarat trok nyang ilham lam. Mu'ti Limbang, jinoe di Malaya. Dan le that ureuëng nyang jibantu untuk iteubiet asoe, isi asoe. Karena peurumoh jih awak Melayu. Meunyoe na meusangkot ngon Melayu nyan le kemudahan dalam masalah ekonomi, peugöt surat izin meukat dan sebagainya. Na 50 droe ureuëng nyang bantu, nyan 50 droe ureuëng nyang jih bantu nyan ikot keu si Mu'ti. Lagée pendapat nyang ka iteuk droe nan? Hah? Ayub. Di antaranya, oh manoe junub wajib ceukak boh na teuhah babah, plé teuk yue dalam. Nyan alumni lom ikot lom. Bukhari. Calok peue Blang Panyang. Calok. Beutôi ka merasa menyesal, ka iteuk gurée. Barokon dianggap lé murid han tutong. Parang pih han ipajoh. Kurab mat taba. Ka imat lé kurab. Ternyata asie jak bak lôn watée nyan di rumoh sideh, jak peugöt pengakuan karena ka salah. Nyang gét sabab. Ladôm peutheun ide, peutheun ide, gurée-gurée ka maté that, gobnyan mantong bak nyan nyan bertahan. Peue ayat nyang taeu teuk, bak ayat nyan deuh keulebihan ilmu. Ék deuh. Imam Ghazali ka tuléh ayat nyan meusangkot dengan kelebihan ilmu dengan amal. Amal hanya mutammim, penyempurnaan, nyan jalan bersama supaya posisi ilmu jatuh pada tempatnya. Ilaihi yas'adul kalimut thayyibu wal amalus salihu yarfa'uh. Kepadanya Allah naik kalimat yang baik. Hai. Kan pidato. Baca buku lé. Dan bermula kalim tayyib, kan suhi tayyib nyan, kembali kepada ilmu watée takorek. Kan korek telinga. Baik, nanti lôn tuléh punyueng, teubiet surah nyan maté ma dah teubiet. Bahas per kalimat. Sabé lawahé, mana yang lebih cocok? Oh, kalon sabé dan lawahé nom? Ukua ngon ilikot nyang cocok lafaz kalimat tayyib, kalimut tayyibu ilmu. Kujok. Meunyoe tanyoe, beuleubeh lom awak nyang na teuh dua boh rateb. Nyoe kan? Dalam ayôn ma teuh na kheun kalimah thayyibah, ci ulang sigoe mandum. Payong pagé, han ék takheun ngon lidah, Allah, Allah kheun ngon até. Nyan bahasa Aceh, sumbernya tarekat Naqsabandi. Dan lôn cukup terharu lagu lawét nyoe yang merupakan kasidah atau hikam. Sidroe na lagée nyan. Peue muka neudeungoe ka lheueh. Ci peurhati nyoe ka lôn peugah, puta kaset nyang lagu-lagu Arab nyan. Lagu Melayu peujeuet, atau hikam teungku. Ilôn lôn beuet hana, lôn seumeubeuet pih hana, tapi lôn teupeue nyan asoe hikam. Karena na lôn seumeubeuet sigoe di Beureunuen watée Abon Tanjongan na geuseumeubeuet di Beureunuen, aléh ka meuninggai keuh watée nyan. Ureuëng hinan geuharab lôn sibagai peuganti. Beuet mahli. Baca ka trok jeuem gantoe peulajaran, ureuëng kalon, hikam. Abon Aziz han geubi seumeubeuet hikam. Geucontoh Abu Lam Pupok, grong-grong, malem dan kaya. Watée nyan taturi kaya, kendaraan gobnyan guda, kon keulidée, kon tapak. Pakaian bajée kot Amerika, bajée jas, ureuëng tuha kheun bajée kot. PP Amerika, meusoe-soe. Geuék guda, geumé kitab hikam keudeh bak Abu Krueng Kali. Han geutem, han geutem baca, han geupeubuet. Karena nyan kon makanan geutanyoe. Nyan ulama Aceh. Bèk neupike hana ileumèe nyan. Meunyoe neuneuk jak u luwa nanggroe, jak aju. Ilôn han kuteun ureueng. Nan han lôn peugah, le that ileumèe bak lôn han lôn peugah. Neujak aju ilèe, trok keudeh meunyoe hana paih neuwoe aju tapi. Jeuet keunoe, jeuet dayah laén. Nyang beuet ubé buet di Aceh. Hana lôn peugah lôn malem, cuma nyang kheun lôn malem droe. Hana keuh hana bu cit. Peugah lagèe na. Nyan kalimut thayyibu watèe geutafsir kan jiôh that ni. Nyang tok kan la ilaha illallah, beusiribèe goe lom. Ya, beubèk roh lom. Ha, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Bukan. Demi mencapai angka 1000, tidak roh pun tidak apa-apa. Tidak roh. Bermula kalimut thayyibu itu kembali ia kepada ilmu indal bahsi, watée takoreksi, tapelajari ayat bunoe, bék hana mampu korek. Kon korek telinga dan kon korek api. Mengkoreksi ayat dengan geukalon ukeue dan ulikeue, iteubietlah makna kalimut thayyibu ilmu. Posisi amal pan, wal amalus salihu yarfa'u. Bermula amal yang saleh itu mengangkat ia akannya kalimah thayyibah. Ilmu nyang kana deungon na taberamal mendapat posisi yang tinggi. Meuhan al-ilmu bila amalin kasyajari bila samarin. Ilmu tanpa amal ibarat pohon kayu yang tidak berbuah. Artinya, na artinya nyang kan hinan titik, tidak membawa hasil. Nyoe keuh tanyoe ka tajak beuet, ilmu kana. Kana? Kana. Ya. Nyang hana teuôt bubek keunoe cok. Tatanyong gét-gét. Hék tapeubuet. Hana meuaku lom. Kutanyong sigoe teuk. Ileumèe kana? Ukoe bèk dulu. Nyan tatanyong kon talakèe péng. Hana siteuôt. Kiban kah? Berarti meunyoe ka meuakui keudroe ileumèe kana, persiapkanlah amal. Karena tidak akan sempurna ilmu tanpa amal. Reunong paneuk hana peue jak ceuet boh mamplam, payah sambông. Meunyoe hana reunong sama sekali, hana ilmu, hanjeuet na. Karena meusangkot keudeh ka tuwoe lôn bunoe, Maryam. Nyan deuh, Allah bi makanan keu gobnyan. Geuyue yo, sang meunyoe jinoe daya yo, nyan peue nyan, peuleupeuk, han rhot kadang. Tapi karena Allah ka meunan geuatô, rezeki Maryam bak boh kurma nyan rhot keudroe, tinggai geuhah babah mantong. Aléh, beutôi meunan tu. Geuhah babah, roh babah juga. Rutab. Kurma basah. Karena memang meu-ie watèe tapajoh. Nyoe kurma tuha na ie. Nyan keuh posisi na. Ilmu, amal. Ilmu asyraf, paling mulia, amal mutammim dan saek bunoe. Han sempurna ilmu tanpa amal. Wal amalus salihu yarfa'u, amal saleh mengangkat ia akannya ilmu. Makna mengangkatnya, hai, keu beuet bunoe na, memberi faedah ilmu dengan na. Fahuwal ladzi yus'ad wa yaqa'ul mauqi'. Maka dianya ilmu itu yang diangkat dan jatuh pada tempat aslinya. Karena posisi ilmu untuk diamal. Meunyoe kana kombinasi amal dengan ilmu, berarti posisi ilmu ka iduek bak teumpat. Meuhan sia-sia bunoe boh kayèe nyang hana boh. Kon nyoe? Bak mantong. Meunyoe geutanyoe inoe beuringen? Hana boh memang. Nyang geubicara hinoe, boh nyang geumaksud hinan, boh nyang na bak kayèe nyang hana boh. Biet tapeugah bak tubèe. Hana boh tubèe. Bak mantong. Nyan hana dalam kamus. Tubèe na boh. Tapi na bak kayèe nyang na boh nyang jeuet tacok manfaat boh jih. Na bak kayèe nyang hana boh. Daun rindang, peureudèe rayeuk, geubicara teuntang boh. Nyang na boh jeuet tacok manfaat. Boh jih, kon reului jih. Ti nyang hana boh, hana tacok manfaat rot boh, walaupun na rot reului, rot bak watèe takoh jeuet papeuen jukôh le, nyan kon nyan nyang geubicarakan. Nyan hana kasah bak tahu. Keu saat nyoe hana kasyaf, kon firasat. Meukampleue jeuet cit daripada neuiem. Hék tatanyong seungab, nyan beungéh lôn. Meunyoe lagée nyan seuôt hana beutôi, berarti kana usaha. Wal amalu kal khadim lahu. Amal lagée pembantu baginya. Ilmu mengangkat ianya, ilmu akannya amal dan membawa ianya kasalah. Mengangkat ianya amal akannya ilmu dan membawa ianya amal akannya ilmu. Khadim ngon gandong. Lamiet. Kan ubena buet Sayyid dikerjakan oleh lamiet. Jadi posisi amal khadim bagi ilmu. Soe peuék ilmu adalah amal. Meunyoe hana, kembali lom keu bak kayée bunoe. Al ilmu bila amalin kasyajari bila samarin. Jadi posisi amal lamiet bagi ilmu. Tukang angkat ilmu dan tukang mé ilmu. Dan ini sekedar peringatan di ateueh tinggi martabat ilmu. Nyan nyang keuneuk peugah, bék enteuk watée ka brat that geupeugah keu ilmu, ka sép nyan geutanyoe. Tabeuet-beuet mantong hana taberamal. Nyan geuneuk peugah posisi derajat ilmu 'et na rayeuk. Pat posisi amal.